1984 nace una leyenda. Nace una leyenda. El señor Víctor Valverde. Sonido son 14. Guamina me trajo, oh vanille. Guamina me trajo, oh vanille. Me trajo un loro de allí de oriente, que dice así: yo soy el negro rumbero, soy el rey del guaguancó. Con, allá en la tumba Mabo. Con, allá en la tumba Mabo. Desde la colonia Romero Rubio para todo el mundo. El demoledor de los sonidos en México. Sonidos son 14. Amalia tiene la llave, Amalia tiene